Hafoin selebrasaun festeja Natál, lixu kontinua namkari iha dalan protokolu sira iha kapitál Dili. Natál nu'udar tempu ka momentu importante ba ema fiar-na'in sira, liuliu ba sarani katólika sira, atu refleta kona-ba Jesus Kristu nia domin no moris mai mundu. Fiar katak Jesus moris nu'udar Redentór ba sala sira ka Salvadór ba umanidade iha rai ne'e, konta fali iha momentu hotu-hotu selebrasaun nian. Tanba ne'e wainhira to'o ona loron selebrasaun festa Natál, sarani sira husik sira-nia tempu tomak hodi hola parte iha selebrasaun Natál misa iha igreja ka parókia sira. Nune'e sarani sira ne'ebé baibain ativa misa no sira ne'ebé durante iha moris tuir misa dala ruma de'it mós badinas partisipa iha misa kalan Natál no misa loron Na'i Jesus nia moris. Infelizmente, hafoin partisipa misa, sarani sira barak mak kontinua konsiénsia hodi soe lixu iha nia fatin, maibé balu kontinua soe lixu arbiru de'it. Hanesan misa iha kalan Natál, sarani sira ne'ebé bá tuir misa, wainhira fila, husik hela lixu iha estrada klaran no estrada ninin, ne'ebé halo ambiente sai ladún furak ba ema ne'ebé haree no ambiente la saudavel. No iha loron selebrasaun Natál, ekipa jestaun saneamentu mós seidauk rekolla lixu sira ne'ebé naklekar iha fatin-fatin tanba loron feriadu. Tuir observasaun GMN, lixu ne'ebé naklekar no hahú husi estrada área Bairru Pité, Aimutin no Delta, Comoro no fatin sira seluk iha sidade Dili. To'o notísia ne'e fó sai, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte relevante tanba loron feriadu. Juliana Maria, José Mendes, GMN.